Kharkong abi ahavar along hem aringjai aphan EM Madhuram Lekthe arideng pen Sarkari Gaonbura appointment mate kehok alo pajirpon. Lakha 11 Langpher constituency keparlo Pharkong abi ahavar hem aringjai aphan Sarkari Gaonbura appointment kepipon. Labangso appointment kepipon along alohi sarpo aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM mate Langpher Local MAC Madhuram Lekthe, Langpher BJP Model amaiphu Dorsing Rongpi, Langpher VDC Chairman Noren Killing, KCS Langpher havar amei amaiphu Kehai Timung, Bokolia Municipal Board Ward Commissioner Pranjal Sharma, lapen rong 22 arong asar lapen rong arat atum chetongdun. Sarkari Gaonbura appointment mate kehok alo Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe arideng pen hem aringjai aphan pi pajirponlo. Lapen hem aringjai aphan Sarkari Gaonbura appointment kepipon thek apot Pharkong abi ahavar arat lapen rong 22 arong asar atum pusitame ning karong kachipi pen EM Madhuram Lekthe aphan manpeng kedo Karbi poho pen archopon. Sarkari Gaonbura hem aringjai pen rong 22 arong arat rong asar atum pusitame Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe aphan kachoro pajirpon. Volongkom Aji pen Jersong Singnar report, Karbi Daily News. Pharkong abi ahavar Langpher anat langdamlo pute inglong pulo tangte lapu la Pharkong abi Ruirelangso, Barilong, lapen ke Longchap, lahai ahavar henlo. Lasi lahai ahavar atum penang an sorkar pen ketokni lapuson NOC kepidun kadokave kesung penang aningkan dolo. Laso ateng pen alanglitum kedamtang chiklo 16 aphrang isi kepachini alo nangpiklo. Laso ateng pen neli edo kachinghon-ai CEM sir Doctor Tuliram Ronghang alangliphan neli hukum chohanglo, Sarkari Gaonbura pimeji ma, laso ateng pen alangli nangpingkhatlo pime, lapen ke Land and Revenue EM kehai Amarsing Tisso alangliphan tame neli laso ateng pen thanlo, thantet pen alangli tongsekot laso ahavar arat aphan hem aringjai alangli men pen ilitum Sarkari Gaonbura labangso alo council pen piklo, pen pini abangke alanglitum arong neli methang kevangsi laso appointment alo abangke nangron-iklo. Lapen ke penap ante penapjik sitame hala Hatipura, Hatipura lo mate Ingnar Aji pusa pulo. Itum Ingnar Aji lo ilitum la Jumna alangroi pen koinot arong asor atum anta neli council pen alanglitum arong asar aphan mate Sarkari Gaonbura alo neli long van-iklo. Ladak tame neli penap penapjik tame ron dam-ikpo. Lasi mesenlo, je ladak arat atum penang akesung do, laso kesung abangke asapso kejoi ke dopo. Je sorkar along pini kechohangdunji pusitame ketokvok Sarkari Gaonbura pen nangji pusitame along kaprek damjok tokpo. Lapen ke pini chojor cholan ahormu an pusitame Sarkari Gaonbura pen ketok tokvok do nangji, yan nangji pulo tangte lake ladak arat atum abangke non kejoi ke dopo. Lasi neli pini lapuson amei along nangchetong long, neli kopailo lapen ladak ahavar penang an tovar kejun alang lahai kesung ta do, neli methang chinilo. Lasi lahai alam sitame prapjin pen isi pen isi kepachunponji aphan neli bor-ipon. Isi la-anchot lo, neli pen thanji abangke. Bilek alam avelo tadi. Lo, nelitum ladak Pharkong abi Longchap Barilong ahavar, Ruirelangso ahavar. Pini pen ningkan phli aphrang pen nelitum rong asar atum do-an la rong 22 arong asar chelangpet pen chelang atum mei kepha, mei kepado, halaso ahut nelitum chingvai chingsai pen neliphan kuku lone, apun nanglang lone, amatsi nangli le office si move iknon, amatsi neli office move pen ningkan phli angbong nangkepleng an abangke la non EM sir Madhuram Lekthe, dak Langpher MAC lo lapen Autonomous Council, Karbi Anglong Autonomous Council along EM lo. Alangli nangbor-i pidun pen, alangli nangkangjinso dun pen, alangli nangcherap nangcheto dun pen. Lasi pini arni an abangke parni along pen neliphan ta alangli amatsi nangpulo, appointment abangke jok jok dapo, seta ingja-ik ta ho neli. Nangli hem, nanglitum arat, nanglitum arong asar thengno lapen nangtum hemtun si thengno si, nangli hem si neli appointment alo ke neli nangchethon neli pu. Alangli alam chak ateng pen, mate alam ateng pen, pini alangli chepaplengsi neli ta lason thot ining kangsam ke anu kaprek kelong nam thai vela ma pusi neli ta chemathalo lapen alangliphan ining chethe ponpiklo lapen neliphan nangkamatha pu kali, rat aphansi kamatha apot rat atum ta aning chethe rinti dolo, aning karong rinti dolo. Lasi neli nanglitum media atum athengno EM sir aphan ta nangchoro dunlo lapen la kadokave rong asar atum ta neli along nangcherapdun aputhak la rong don, rong 22 arong asar aphan ta neli puthot chero chepajut.